Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Nou koumans par bann tit ki nou pou devlope dan sa edision la. Premie Minis finn zwenn Shri Narendra Modi dan New Delhi yer apre seremoni prestasion de serman. Pravind Kumar Jugnauth finn gagn osi lokazion zwenn Prezidant Repiblik Lind ek Minis Jaishankar azordi. Bann size dintere komin ant Moris ek Lind finn diskite. DPP pa pou fer lapel kont zizman mazistra dan lafer bann alegasion de fo e fo an ekritir kont ex-minis Yogida Sawmynaden. Kou danvwa deba bidzeter azordi dan Parlman, akot bann mezir finn diskite. De lot kote, Prezidan Mauritius Labour Congress, Hanif Peron, finn dir ki bidze 2024-2025, li avangardis. Nou pou fer osi lepwin dan sa zournal la lor bann mezir ki finn pran pou soutenir bann madam ansint. Retonbe pozitif swit a enn vizit dan Mwayin Oryan d'enn delegasion morisienn ki finn dirize par EDB ek ki konpoze de bann operater lokal. Finn ena osi signatir de plizier protokol dakor. Nouvel deor dan Brezil, bann insandi dan bann zone imid finn ogmante. Shri Narendra Modi ek 72 minis finn pret serman yer devan Prezidant Lind, Shrimati Droupadi Murmu. Seremoni prestasion de serman finn fer devan bann milie dinvite ek an prezans de plizier dirizan etranze ki finn reponn a linvitasion Premie Minis indien. Parmi bann invite privilezie, ti ena Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek so madam Kobita Jugnauth. Koup premie ministeriel finn gagn lokazion zwenn ek Shri Narendra Modi apre seremoni prestasion de serman. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn osi partisip yer swar a enn banke ofer par Prezidant Shrimati Droupadi Murmu. मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी। Shri Narendra Modi finn pret serman avan. Swivi de bann 72 minis de so nouvo gouvernman, zot finn pret serman devan Laprezidant Shrimati Droupadi Murmu. Seremoni prestasion serman finn fer dan Rashtrapati Bhavan, kot bann milie de personn finn rasanble pou get Shri Narendra Modi pret serman pou so trwaziem manda konsekitif. Premie Minis morisien, Pravind Kumar Jugnauth, ek so madam, Kobita Jugnauth, finn asiste a sa moman istorik la, okote bann lezot dirizan ki finn invite personelman par Shri Narendra Modi pou sa seremoni investitir la. Apre seremoni, touzour dan Rashtrapati Bhavan, Shri Narendra Modi finn zwenn Pravind Kumar Jugnauth ek so madam, Kobita Jugnauth. Premie Minis morisien finn osi antretenir li avek bann diferan sef deta e de gouvernman ki a New Delhi. Dan lasware dimans, touzour, koup premie ministeriel finn osi konvie a enn banke ofer par Laprezidant de Lind, Shrimati Droupadi Murmu. Lor bann rezo sosio, Shri Narendra Modi dir ki li pou servi lepep indien ek li pou travay ankor plis avek nouvo Konsey de Minis afin ki Lind atenn bann nouvo some de progre. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn zwenn azordi Prezidant Repiblik Lind, Shrimati Droupadi Murmu, dan New Delhi. Ti enn rankont kordial. Prezidant Lind dir ki li finn gard bann bon souvenir de so vizit dan Moris an mars dernie, kot li ti invite doner de lafet nasional. Shrimati Droupadi Murmu finn osi satisfe par rapor a vites ki bann proze pe fer dan Moris, bann proze ki li ti inisie limem. Sef deta indien finn osi asir Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth par rapor a soutien Lind anver Moris, sirtou pou konsolid ankor plis nou relasion bilateral. Dan New Delhi touzour, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn osi zwenn Dokter Subrahmanyam Jaishankar, ki finn nome minis yer dan nouvo kabine de Shri Narendra Modi. Bann diskision finn sirtou porte lor bann size dintere komin ant Moris ek Lind. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn dabor adres so bann felisitasion a Dokter Subrahmanyam Jaishankar, ki finn pret serman yer pou ki li fer parti nouvo gouvernman Shri Narendra Modi. Le de personalite finn answit zwenn pandan enn trantenn de minit. Bann size dintere komin pou Moris ek Lind finn aborde. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek Dokter Jaishankar finn osi koz lor bann relasion solid ki existe ant nou de pei. Egalman dan laktialite, DPP pa pou fer apel kont zizman mazistra dan lafer bann alegasion de fo e fourn ekritir kont ex-minis Yogida Sawmynaden. Enn kominike de pres finn emet par biro DPP an se sans. Biro DPP estime ki zizman de la mazistra li baze lor enn konklizion faktiel ek bann inkoerans dan temwagnaz temwin prinsipal, an lokirans madam Simla Kistnen. Dan bidze 2024 a 2025, lintrodiksion d'enn maternity allowance de 2000 roupi ek enn sibvansion 3000 roupi finn anonse. Se bann mezir ki viz a protez maternite ek akonpagn bann mama dan sa letap inportan la de zot lavi. Reportaz. Lazourne Mondial bann Poupe finn lanse an 1986 ek selebre li sak lane le 10 zin. Sa lepok la, ti pe rod selebre lazourne la pou lans enn mesaz boner ek lamour. Lamour se osi enn santiman ki ini enn mama a so bebe. Se enn lien ki pena okenn kondision, enn lien profon ki grandi sak zour depi nesans bebe la. Sa lane la, dan bidze nasional, finn donn enn konsiderasion spesial a bann mama, avek notaman introdiksion enn maternity allowance 2000 roupi. Pour moi, c'est une expérience magique parce que c'est la première fois que je vais avoir un bébé. Allowance de 2000 roupies, ça peut être un saving même pour la maman et même pour le bébé dans le futur. On peut garder l'argent de côté comme si juste pour acheter les trucs pour les bébés, tout ça. Li gagn bann ed, tousala. Li bien kontan, li ankourazan. Bidze finn prevwar osi enn sibvansion 3000 roupi pou bann madam ansint, enn fwa ki sis lexamen medikal obligatwar finn konplete. Afeksion ki enn baba resevwar apre so nesans, li baz bann relasion ki pou ena ant li ek so bann paran apre. Enn soutien finansie ki pe donn bann mama, se osi protez maternite. Bidze 2024-2025, se enn bidze avangardis, se seki prezidan Mauritius Labour Congress Hanif Peron finn dir azordi dan enn konferans de pres. Li finn apresie sirtou mezir konsernan ogmantasion reveni minimum garanti ek pansion de vieyes. Mauritius Labour Congress ti fer enn konferans de pres azordi. Zot inn koz lor bidze 2024-2025. Prezidan MLC, Hanif Peron, dir ki se enn bidze avangardis. Linn sirtou koz lor revizion a la os reveni minimum garanti ek ogmantasion pansion vieyes. Li enn bidze ki'nn fer pou ed lapopilasion viv mie. Enn bidze avangardis. Saler minimum ki ti peye ti 12 075 roupi an 2023, inn vinn 18 500 apartir zanvie set ane si. E apartir mintnan, bann travayer pou gagn 20 000 roupi saler minimum. Ki vedir enn zefor siplemanter ki'nn fer par le gouvernman pou ki bann travayer kapav gagn enn saler de 20 000 roupi. E nou panse se enn rekonesans di gouvernman pou dir laber ki bann travayer finn aporte pou ki nou pei finn prospere. Pansion vieyes ki nou apel li BRP, inn sorti 13 500, inn vinn 14 000 set ane si. Tre bien. E gouvernman inn osi anonse dan le bidze ki apartir lane prosenn, setadir 2025, pansion pe vinn 15 000 roupi. E nou panse se ki gouvernman dan labonn vwa, li'nn trouve ki bann pansioner merit mie, ki zot pli vilnerab de lasosiete, zot ena boukou bann depans a fer, tel kom asa de medikaman, e sa pou ed bann pansioner. Prezidan MLC inn osi komant lor bann diferan mezir insitativ ki bidze 2024-2025 inn prevwar pou bann madam ansint. Bann madam ki ansint, ki pou fer enn tretman, ki pou gagn 3000 roupi, e nou panse ki se enn mezir revolisioner. Hanif Piron swet ki met an plas enn platform pou diskit lor bidze 2024-2025. Finn ena boukou reaksion swit a prezantasion bidze 2024 a 2025, parmi bann retrete ki finn afis zot satisfaksion par rapor a bann diferan mezir ki finn anonse. Enn lekip de la MBC ti dan rezion Lest azordi gramatin pou rekeyir bann temwagnaz. Lontan ek asterla, ena boukou diferans. Asterla, sa kas ki nou gagn la, nou viv bien. Pou nou medikaman, pou nou abiye, pou nou sorti, nou anvi al promne, enn ti promne Rodrig, nou ale, me sa gouvernman la, pa pou gagn ankor parey. Pravin fer boukou pou vie dimoun. Sa bann vie dimoun la, pa bizin fer ni makaram sa. Pa bizin fer ni makaram. Sa kantite ki pe done la, si ou fer ni makaram, setadir ou mem ou soz, ou perdan. Mo ena 77 bann ane, mo madam ena 69 bann ane. Mwa mo gagn 16 000 roupi, mo madam gagn 14 500. Kan nou azout sa bann kas la, nou gagn enn enorm som, e misie, madam, nou viv bien. Gras avek sa gouvernman la, avek benediksion Pravind Jugnauth, kot nou bien ere. Antan ki nou taxi, nou trouv li korek, parski seki le esansiel, seki gouvernman dan faver piblik. Mo ena 80 bann ane, mo gagn pansion, 16 000 roupi, plis 4000 roupi lot kote pou pansion travay. Mo madam osi, li gagn so pansion, 14 000. Nou gagn apepre lao 30 000. Nou viv bien. Wi, nou pran enn de ti kaz, nou donn nou bann ti zanfan, pou zot pe al lekol, ena pe fer liniversite, nou bizin ed nou garson pou bann ti zanfan la, ki nou pou fer? Nou pe fer travay pou bann la mem, donn zot enn ti kaz, non? Lepok lontan ti bien pas mizer. Nou pa ti pe ena sa kantite mwayin la pou nou viv. Linz pa ti pe ase pou mete, vie vie linz mete, linz desire mete. Aster nou pe aste enn bon linz, nou pe met lor nou. Nou Premie Minis, seki li pe fer, li pe fer boukou pou nou. Bel devlopman, kouma soz mem, metro. Mo ti bizin al lot pei, trouv 50 000 pey enn pasaz pou al dan avion, lerla mont ladan. Me dan Moris mem, nou gagn letan, kouma ti pe get sa dan televizion, dan bann fim, mo dir, ayo, kouma mo pou mont ladan? Mo'nn resi monte, mo'nn kontan, mo leker ti bien kontan. Mo'nn amenn bann ti zanfan pou monte, zot inn kontan, bien happy. Nou'nn gagn bon satisfaksion. Nou pe gagn nou pansion, pansion inn ogmante. Bien bon, tou kiksoz bon. Nou satisfe dan sa bidze la. Bien korek, bien dan lord. Nou pe donn Pravind Jugnauth enn bon benediksion, bon asirvad, li pou res bien, li pou get nou bien, li pou ed nou bien, li top pa. Top, top, top. Pravind Jugnauth, top. Apre prezantasion bidze 2024 a 2025 ki finn fer par minis de Finans, Dr Renganaden Padayachy, vandredi dernie, azordi, lider de lopozision finn donn le kou danvwa de bann deba bidzeter dan parlman. Dr Arvind Boolell finn revinn lor bann diferan mezir ki finn anonse, lor mwayin de zot finansman ek zot linpak lor det piblik ek inflasion. Enn extre intervansion Dr Arvind Boolell. One of our great debates of our times is about how much of your money should be spent by the state and how much you should keep to spend on your family. Let us never forget this fundamental truth. The state has no source of money other than the money people earn themselves. And if the state wishes to spend more, it can do so only by borrowing your savings or by taxing you more, and it's no good thinking that someone else will pay. And that someone else is you. There's no such thing as public money. There is only taxpayers' money. Mr. Speaker, in other words, this is our money. Therefore, whatever they say they are doing right, whatever great and magnificent things they say they are doing, it is all our money. We say yes to social measures, but of course, they have to be sustainable. But where is the economic thinking and strategy? Beware of spiral inflation, a vicious circle. Let us be a nation of eco-warriors and inculcate a culture of ecopreneurship among the young entrepreneur. Catch them young and let them understand the relevance of circular environment. Mr. Speaker, the road to freedom in the age of AI is inevitable if technology is well harnessed. Make artificial intelligence an opportunity now. Productive sectors are there, but let us deliver a wholesale inclusive package for sustainable development, from applied research and development and innovation in productive sectors. The potential to be an ocean state is at arm's length. More than ever, the country needs to get resources towards impactful research and development and innovation to build resilience and to get us out of the middle income trap. Whether it is services or manufacturing, our cane juice, rum or demerara sugar, we have to export brand products and market Mauritius as an attractive, affordable and alternative destination. Make Mauritius attractive, the best sought after destination for gainful investment. The ultimate secret to unlock and unleash the energy of a great nation is confidence. L'Attorney General ek Minis Zafer Etranzer finn donn lareplik o Dokter Arvind Boolell. Maneesh Gobin finn soulign konstant de tou bann bidze ki finn prezante depi 2019 ki baze lor otonomizasion ekonomik, kreasion danplwa ek bann mezir de soutien ki akorde a bann dimoun plis vilnerab. Minis Maneesh Gobin finn osi afirme ki gouvernman aktiel pa finn ogmant zame TVA ek inpo lor reveni. Enn extre intervansion minis Maneesh Gobin. There is one constant feature in all the budgets presented by this government. Budget 2020, 2021, 2022, 2023, and 2024. The one common denominator in all the five budgets has been social justice. All throughout. And we have demonstrated consistency in policy making. The three main ones are, number one, economic empowerment has been consistently, prominently featuring in all the five budgets of this government. Second, l'emploi. And third, le coût de la vie. We have, since November 2019, embarked on this journey of transformation, social justice, moving people out of poverty, and showing, it is important also to mention, strong leadership in times of crisis, particularly the crisis of the COVID-19 and the crisis now of conflicts around the world. I also wish to thank the Honourable Prime Minister for his visionary leadership, without whose guidance, I am sure the Minister of Finance or government as a whole would not have led the country where we are today, ever since we took office after the last general elections. Monsieur le Président, nous abordons donc le dernier tournant de notre législature. Et nous abordons ce dernier tournant avec beaucoup d'optimisme et de satisfaction pour le travail abattu depuis notre sortie de la crise du COVID-19. Et contrairement à ce que prétend l'opposition, il y a manifestement un climat de confiance et de sérénité qui règne parmi les opérateurs économiques et au sein de la population en général. La gestion de l'économie par le gouvernement est en train de porter ses fruits, que ce soit en termes de croissance économique, de création d'emplois et surtout en termes d'une meilleure redistribution du gâteau national en faveur des travailleurs, de la classe moyenne et des ménages à faible revenu. Et ce budget 2024-2025 vient consolider nos acquis économiques et projeter l'économie sur une trajectoire de croissance continue, de progrès social, de développement infrastructurel comme nous n'avons jamais vu, et aussi, pour la première fois, le Fonds pour l'adaptation climatique. Since we are in government, budget after budget, we have announced measures in favour of social justice. Never we have increased by an iota VAT. Never we have increased by an iota income tax on the citizens of this country who need more revenue, who need betterment of their way of life. We have always favoured social justice for those who need it. This budget reflects a commitment to continued growth, inclusivity and sustainability, underlining resilience as the cornerstone of national prosperity. Through collaboration and ambition, Mr Speaker, Sir, we aim to shape a prosperous future for all. Having said so, Mr Speaker, Sir, this leads me to the inevitable conclusion. C'est un gouvernement dirigé par l'honorable Pravind Jugnauth qui présentera le budget 2025 l'année prochaine. Je vous remercie, Monsieur le Président. Dan kad de so stratezi de diversifikasion de bann marse, Economic Development Board finn diriz enn delegasion miltisektoriel depi sekter prive dan Mwayin Orian pandan mwa me, kouma dan Dubai ek dan Oman. Enn delegasion kot ti ena 37 antrepriz lokal depi diferan sekter, plizier posibilite de kolaborasion komersial ek investisman finn kapav etablir ek finn ena osi signatir de bann protokol dakor. Nouvel deor aprezan, dan Brezil, sa lane la, bann insandi de fore dan bann zone imid pou ogmante par rapor a 2023, selon bann media loko. Bann done satelit ofisiel finn montre enn ogmantasion de 980 % de bann insandi ziska 5 zin par rapor a mem period lane presedant. Sa bann sif la, zot alarman a lapros de ot sezon de bann insandi de fore. Anou fer enn pwin lor bann nouvel letan aprezan. Bann niaz pou inflians letan lokal. Previzion pou prosin 24 er, lesiel pou mi kouver an zeneral pandan lanwit avek inpe lapli okazionel lor bann oter. Pou ena bann period niazez demin osi avek bann lapli intermitan, modere par moman. Par rapor a tanperatir minimal, li pou varye ant 16 ek 18 degre lor plato santral e ant 20 ek 23 degre dan bann rezion kotier. Tanperatir maksimal pou varye ant 20 ek 23 degre lor plato santral ek ant 24 ek 27 degre lor litoral. Divan pou soufle depi lest sid-est a 20 kilomet par er, pou kapav gagn bann rafal 50 kilomet par er demin. Lamer pou move andeor resif avek bann vag 2 met 50, bann sorti an ot mer zot dekonseye. Pou osi ena bann laoul 3 met depi sid-west apartir aswar. De se fe, bann sorti dan bann lagon dan lwest ek lesid zot osi dekonseye. Mare ot demin a 3 er 6 dimatin ek 17 er 32. Mare bas aswar, li pou a 22 er 17 ek demin a 10 er 15. Soley pou leve a 6 er 41. Madam, misie, nou finn ariv a lafin de nou zournal. Mersi ou finn swiv li. Aswiv nou zournal televize 7 er 30 lor MBC 1. Bonn sware lor bann chaine MBC.